Kuv mus yuav qhov xab npum na, tab kuv nyuam qhuav yuav ib qho mov raj ntawm no, kuv yuav ib qho mov raj no na, ib tug 10,000. Thiab yuav ib qho mov txhua nrho. Ib txhia tsawv tag nrho. Txhia tsawv, txhia tsawv. Rau kiab khw no hais. Muag khoom noj xwb no. No lawv muag khoom noj tsis muaj xab npum. Kiab khw no hais tsis paub los Nplog muab tsis no. Ua zaub xwb. Los no kiab khw lawv muag zaub thiab no xwb. Kuv mus no kuv mus tawm ib qho tom no. Tawm no nce, no muab lauj kaub ua noj mas ua noj qab. Koj yuav cov zaub paj no lawv twb muab txhev no, paj kua txob thiab. Tab kuv los tom no los na. Teb tawm qhov no lawv muag khau tej ntawd tab sis lawv tsis tau tuaj na. Los tawm kiab khw no hais. Tawm no na. No yog ib tug kwv tij Hmoob kho xov tooj na, muag plhob xov tooj puas yog tsav na. Nyob no na. Tom no ces lawv muag khaub ncaws tej, ces rov qab los tawm qhov puag ta kuv tsom tsom no na, kuv los sab nram no. Leej twg yuav mus rau Vias Cas ces ib co tsheb nres qhov no na, lawv muaj ob khiau lawm. Tsheb tub no ces lawv nres ib nyuag txoj kev rau tom Nas Nyaus me me tsis tau txog Nas Nyaus na. Tod lawm ho yog koj caij cov tsheb khwv khwv li tsheb kas npam no ces cov no mus tag nrho rau Vias Cas na. Lawv nres ib qho tag nrho ntawm no na. Peb cov Hmoob muag taum xwb yom. Taum los muag zaub paj los zaub iab na. Taum, ib co zaub paj thiab, ib co zaub iab thiab. Teb na yeej txias thiab os, koj tau hnav tsho tim no thiab na, tsis hnav tsho tim no koj yeej hnov txias zus txias zus txias zus thiab. Tsis npaum li peb teb chaws Amelikas los daus xib daus npu lawm los snow na, tsis npaum tab sis mas yeej txias os. Peb cov Hmoob muag na, maj moob na, kuv kuj tsis paub tias twb tsis yog lub caij, maj moob na uas twb tsis yog lub caij nws txi na yom, cas lawv pheej tseem muag tau na. Cov no mas ntshe yog cov lawv pha no lawv ua dab tsi kuv tsis paub na. Maj moob mas lub caij txi txi peb noj qab qab rau Thaib teb na mas yuav tsum yog nyob rau lub thaj tsam lub 4 hlis los 5 hlis mas maj moob tab tom txi daj daj siav siav qab qab na, tab sis mas muaj ib co maj moob ne ntuj no no los lawv tseem muag tau thiab na, kuv kuj tsis paub. No ib yawg Nplog na, yawg no muag qhov cij pob tej na, tuab ntws na. Kub kub sov sov no ces qab qab na. Mas cov maj muab no mas kuv kuj tsis paub lawv muag las ncais maj muab na. Cov maj muab daj no yeej qab thiab no. Las ncais rau no maj kiab tag no. Maj kiab no nws muaj ob peb hom maj kiab thiab na. Kuv rov qab los tawm qhov no na. Zoo na, puag ta kuv mus kav kiab khw los na. Kuv los pw ntawm yawg hlob Nquab Tsab no na, lawv lub me npab phav no na, lub chaw pw no na, Hwm Phab, nws tias Yuab Lwm Tsab no na. Yog peb lus Hmoob yog peb tias chaw pw Ntsuab Lwm Tsab no na, thiab yog Nquab Tsab txiv lub npe na. Yuab Lwm Tsheej no na, guest house no na. Ces kuv yeej los Noo Hais no ces kuv yeej pw ntawm Nquab Tsab lawv qhov chaw pw na. Hnub ib Nquab Tsab wb sib ntsib tom Xas Kej hu ib ob txoj nkauj los Nquab luag nrov zog los ua txuj ua tus tsis tshua paub kuv na, Nquab Tsab na. Pom qhov no ces koj tsis paub kuv los kuv twb paub paub koj na, kuv twb los pw ntawm koj txiv nej qhov no tau ob peb zaug lawm. Kuv ntsug koj txiv tham mas kuv has lus Hmoob Leeg xwb, yog koj yog Hmoob Tsab Hmoob Leeg na. Peb puj los yog Hmoob Tsab Hmoob Leeg hab. Peb nam tais laug yug kuv nam puab los Hmoob Tsab Hmoob Leeg na thaub na. Lwm txug mej qhov no na, yog koj pum qhov no txhob xav cas na, lawv txhawb txhawb nqa koj txiv lawm. Ob hnub wb twb hu nkauj nyob rau Xas Kej tab sis mas tsis tau sib nug kom zoo zoo has na, yeej ntsug koj tham ntag. Ok na, koj hnov kuv cov lus no ces txhob xav cas na. Nag hmo thaj tsam 9 moos tsaus ntuj kuv tseem lug tsaa koj txiv na, es koj txiv sawv qheb ib hoob rua kuv na. Nyob zoo no Nquab na, lug pw ntawm mej no Nquab, es nyob zoo zoo tshab os. Hab tag nrho tsoom phooj ywg na, tam sim no kuv los rau Noo Hais no ces kuv hais lus Hmoob Dawb os, ces kuv los pw ntawm Nquab txiv lawv qhov chaw pw no xwb na. Nquab na, los pom koj tsev, kuj tsis tau pom koj tsev, tab sis pom qhov no xwb no Nquab na, los zoo siab na. Hais lus Hmoob Dawb rau koj lawm. Thaum txug ntawm peb paab pawg ntseeg has lus Hmoob Leeg tes kuv has lus Hmoob Leeg xwb na. Tsis has lus Hmoob Leeg tes cov puj nyaj los txiv kwj los puj nyaj puab tshev tshev yug na cas yug tsis has lus Hmoob Leeg no na. Nyob zoo os.